សូមក្រាបថ្លែងអង្គមព្រះអង្គម្ចាស់អធិការវត្តច័ន្ទសុជនព្រះធារានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គតាលោកយាយលោកឪពុកបងប្អូនមិត្តភក្តិទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះក៏ដូចជាបងប្អូននៅក្នុងការឡាយផ្ទាល់ថ្ងៃនេះជាកិត្តិយសម្ដងទៀតដែលជារៀងរាល់ឆ្នាំខ្ញុំកណាខ្ញុំអាចចូលរួមនៅក្នុងពិធីកាន់បិណ្ឌ ជាពិសេសឆ្នាំនេះថាមិនបានមកទេប៉ុន្តែមិនអាចមិនមកចោលដល់គុណបានទេត្រូវតែមកហ្មងទោះបីម្សិលមិញមិនអាចមកបានក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះព្យាយាមមកហើយមកបានសម្រេចទៀតប៉ុន្តែមុននឹងទៅកាន់រឿងផ្សេងៗទៀតសូមឆ្លើយតបជាមួយឯកឧត្តមស្រីរតនៈបាទព្រោះឯកឧត្តមនេះឥឡូវធ្វើបុណ្យ ខាតខ្លាំងណាស់ដោយសារមកអត់ព្រមគេងផ្ទះសំណាក់អត់តែលអីទេមកគេងនៅក្នុងវត្តទៀតអស់ភ្លើងអស់អីលោកទៀតណាដឹងតាចង្ហាន់លោកអត់ឆាន់ល្ងាចឲ្យមករំខានលោកទៀតគេថាបាក់មែនតើហើយយល់លេះមកអីណាសោតស្អីសោតអីចឹងទៅបាក់ដែរហើយគាត់លើកពីរឿងធម៌រឿងអីអីចឹងទៅគាត់មានពេលវេលាស្ដាប់ធម៌ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំមិនមានពេល ការពិតម្យ៉ាងម្នាក់ទេដែរគុណគាត់ស្ដាប់ធម៌ដើម្បីឲ្យខ្ញុំបានទទួលធម៌ពីគាត់ដែរហើយបើសិនបើខ្ញុំមិនប្រឹងធ្វើការទេវាអត់មានបច្ច័យប្រគេននេះគុណទេណាដែរគុណអញ្ចឹងវាម្យ៉ាងម្នាក់នៅក្នុងនឹងដែរហើយរឿងប្រពន្ធខ្ញុំប្រកាសអាណាខ្ញុំចេះស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់អីនេះមកអាទិត្យពេលដែលខ្ញុំទៅឥណ្ឌាខ្ញុំមិនដឹងដែរស្រាប់មកដល់វិញមានស្ដាប់ធម៌មាននេះមាននោះកណាខ្ញុំថាហេដូចជា ប្លែកដែរណាប៉ុន្តែអ្វីៗវាប្រែប្រួលមែនទេគុណសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកប្រែប្រួលសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសប្រែប្រួលសេដ្ឋកិច្ចកណាប្រែប្រួលដល់ចឹងកណាគិតថាអេឆ្នាំនេះដូចជាអាកាអញ្ជើញមិត្តភក្តិបងប្អូនមួយចំនួនសិនមើលទៅស្ដាប់មើលទៅដូចធ្ងន់ធ្ងរណាដែរគុណជួប ញ៉ាមួយចំនួនធំហ្មងច្រើនហ្មងដូចគុណពិបាកពិបាកដោយសារសេដ្ឋកិច្ចកាលជំនាន់នៅសម័យកូវីដគាត់នៅមានទ្រព្យចាយសុវ័យហឺហានៅពេលនេះគឺពិបាកខ្លាំងជួបទៅគេថា business របស់គាត់កៀងច្រើនដូច្នេះគឺសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសអនាគតគឺជាពេលវេលាល្អបំផុតសម្រាប់ឲ្យពួកគាត់ស្ដាប់ធម៌ហើយ មានតែរៀនទទួលអ្វីដែលកើតមានបើមិនចឹងទេយើងគេហៅថាអាចមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តកន្លងមកមានអ្នកខ្លះធ្វើនេះធ្វើនោះដែលមិនគួរធ្វើដូច្នេះការស្ដាប់ធម៌រងាប់ចិត្តទទួលយកអ្វីដែលកើតឡើងអានេះជាការភាសាកុំសម្មាសម័យពីកិត្តិយសខ្ពង់ខ្ពស់អស់ចាមហាលូតផ្លោះអីទៀត សម័យនេះសូមធ្វើមិនខែរក្សាសុខភាពទទួលយកអ្វីដែលកើតមានដូចតិគុណអញ្ចឹងឆ្នាំមុននឹងស្ងាត់អញ្ចឹងពីទេអញ្ចឹងតិគុណស្មាតទោះនឹងត្រូវតែទទួលស្គាល់ថាសេដ្ឋកិច្ចវាធ្លាក់អញ្ចឹងបើធ្លាក់ដោយសារសេដ្ឋកិច្ចមិនអីទេទូការតិគុណល្បីពេកល្អពេកអាចមានមនុស្សមូសាទៀតអញ្ចឹងត្រូវទទួលមកដូចថាព្រះក៏មានអ្នកផ្ចាញ់កណាមិនសូវចង់លើករឿងធัวទេមិនដូចដល់ឯកឧត្តមស្រីរតនៈ ប៉ុន្តែចុះទៅរួមតើដឹកគុណទៀតអញ្ចឹងត្រូវមានអ្នកផ្ចាញ់អ្នកលៀបពណ៌ជួងកាលដឹកគុណនៅនឹងវត្តគេចូលមកគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងទៅវាយថាអញ្ចេះថាអញ្ចោះទីវត្តអារាមមិនថាចាស់មិនថាក្មេងមិនថាជនពិការមិនថាអ្នកណារោសីអីទេនារីណារោសីមិនត្រឹមត្រូវក្តីអ្នកជក់អភិនក្តីបលិះក្តីពេអឹមក្តី សាសនាណាក្តីប្រសងក្តីសាសនាគ្រឹះក្តីដែលចង់មកវត្តអារាមអត់មានហាមឃាត់ទេបណ្ណាក្តីមានសិទ្ធមកទាំងអស់ដូច្នេះដឹកគុណអាចដែរអាចនឹងមានការប្រឈមអាចនឹងមានការវាយប្រហារផ្សេងៗខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំធ្លាប់អីខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំនៅទីមានជ័យនេះប្រកាន់គោលការណ៍ក្នុងនាមជាព្រះញ្ញាឯករាជ្យការពារដែលរដ្ឋធម្មនុញ្ញការពារដោយច្បាប់ ចឹងធ្វើអីចឹងទៅគាត់ថាខ្ញុំនេះអញ្ចេះណា
bạc muối tới cái đặc nhóm cạn chương rị rõ tha bị bà nẹ khá tiết quạt vay nhóm tha nhóm nó lùm yên mà bạc chàng nè với miên khúc sắp chẳng tại khá nhóm ta đai phan văn rốt bởi nhà tìm miên chê ta đai chẳng vì chẳng khá dương á chẳng ghê đai hay chẳng dương tờ tua cho ở vây đá cạn miên nẹ nà thơ dương à cảm miên là đôi chơi cú khiếp tất cả nhá bộ phê máu ấy khiếp tất co xong lạp cú nó bây dừng dây phía xa xong manh máu này chẳng cam cốt nó bê để cốt chất lạp tới cốt nó khơi ta hướng ổn chẳng nẹ na thơ bạp nhóm bà cạ na nhóm ớt đây miên ấy thế miên sẽ có đây sọc tại cam ai cao miên lưu phụ cốt ấy cả na khơi chớ nó cả na chưa cắn các bạn micro lại nhưng ớt trong lực chóm này bọn tay miên chớ nó này cun nẹ class lạp nẹt khla cục nẹt khla chảy nẹt khla cho tràn mệt tên hai nhóm bạc cạn nạc nhóm nơi tay chua bọng ở đây chua bọng ở đây chân hành năng rương từ sau đây cầm phò là nè chân dương thư tạm bơ lo tới rui luôn hay ngập chặt tiệt miên rương ấy cạn láng dương thở thật tu là mỏng đôi chân này sống bong ôn chìm xe nẹt rosi sầm máy nỉ chụp bật tiếc bắn hai cái đó được nhóm bậc cả nạc nhóm những cao máy covid ở tại bật off hat hoặc là khái thứ ấy cao đường ấy thứ của bạn chật dương cao máu ăn miên ấy phó này sạc tập vinh còn miên ấy đấy này chương trộp để cao là tiền làm bao man còn tại chưa rương mũi đấy cao luôn thì bay bay pil và ăn pi pil bằng cả nào lấy fasting tập pi pil phó này hay châu chất tâm mà chu tập quân mà chu phải lật tập hương mà chu cương ấy cho đích mình ấy ở lui cho anh thế được chưa này cái nào ta tua so tha miên đường ấy cả đói ngọc chất kinh luôn tại một đường miền từ sau đây ní mà mang khai muốn kinh ăn lụa đấy đi cún kinh ăn lụa pi thằng ấy kinh mang là mà máu pi máu ấy kết kết thầy prang prai nữa mà chủ vật ní thứ ấy bón cả phơi là o cho ra na sang sả la phải lây bọn mau ro tại chân nam mà chân nam pi bị đoan mất để chụp nơi ca làm bạn chơi cho bọn ta nâng thua mặt đá vì vợt ở song kha ra bọn mà nước luộc dương nhìn chân ai và song miên tục bọn và song nhưng bọn cả na không miên tục bọn cả na không mà nâng hướng thua mặt đá lục ông pu mính có miên tục bọn lục ông pu mình đây bọn ta bà kết vị phịa men tên bà chia chun sầm anh bao dương thế này miền sài gòn sọc chiêng nẹt rô xi miền bàn dùng cầm khôi kia hư ha rồi rồi mà đong mà chua mình đang chụp vẽ thằng kia mà man thế bi sẽ đi thùng thùng bà bạn này chân phụ quát ai quát miền một thằng nãy phía quát sầm anh khác tới bọn ta quát nó không lấy chất bao quát quát răng tay quát bị bạn này tùm rong bàn và quan năng và sân bà dương thư ngọc ban đôi Adam sư đưa tòa nạn mình chọn lụp luôn ấy thế anh ngọc ấy thế ngọc ngắt đập thoa xuống là ấy khi bậc cả na khi nhóm thử bậc cả thôn thiên mà nô đời chơi bậc khi nhóm cả na đập thoa mình miên côn pran ta miên nẹt na mà chui sừng cùng bị ăn miên thế chẳng vì miên nẹt đập thoa vì miên nẹt mình đập thoa anh ấy chơi riêng thoa mà đá mình chẳng để cún trong văn tha quất con mình kho khi nhóm con mình kho tới từng o khi nhớ thế mà giang mà nẹt khi nhóm bởi máu vuốt tới bà bạ rung khan địch cun na ọc lương vuốt bà bạ địch cun hiếp châm nên chẳng còn tại đọc phía quạt máu có một chàng này quạt bàn khơi ấy chui smoke chui ni chui nụ ấy chẳng có lọ chẳng mà ta không biết khó không biết tới đi dương tổ tu là vậy đã chỉ cà bật anh đang hướng hướng chẳng ai địch cun ọt miên máu lược ấy đôi ọc cha mà ha lút lọ ấy ta ai như thế ọt thế hay sất ở bà bùn này nè bộ ớt đập thò đấy ớt cá chiết tầm mùi tiệt ý có hai mấy lục tỏ bà phun đập thò bàn chiết cào cá chiết đầy phun bà tỏ tiệt ớt chân tê chùm rước bọc quật bê na quật trong sạp có sạp tử bê na quật mình trong sạp mình đang bọc quật sứt sợi phía bom mình ta cá chiết rước bọc quật ta hai đấy bàn tỏ ta quật đập thò bàn chiết cào cá chiết đầy phun một nhị ai nắm là sắc xa thò mà đang tiết ai nằm nhóm mưa bật tay bị đoạn năng sân thỏ hay ở đây khơi miên cả lại chạy cả lại nắng như này ai còn mưa ở đất bồi dương mưa pi khai mưa mà lớn đấy này đấy cun ôi vậy liền nhọt đại bàn mưa sao
Smart đấy. Của ca như dưỡng bà rìa nhá, đang ở cháu chung bóng. Tụi ôi quát đọt đấy. Chết anh. Ồ, bà bôn bà cạ nạc không tham miên. Chứ dưỡng chong ôi kết bọ xì ai ta. Thế nhá chân cạ nạc, chúng bạp thử sạp thò đấy này cơ. Khai ọt chụp nế, nhóm bà cạ nạc phây thế này. Tại ớt đấy, cả nà nơi mũi kia còn nắp bác thua, còn lưu đo thì chiếc của dương hà sẽ đập đấy. Dù mình chưa hướng xe, mất chăng? Còn sẽ đập ta. Tại cái miền chạy thì đây cũng thà, khăn ông cũng bì nâng thà, thử tại dù tiết đấy đây cũng. Thử tại dù tiết đấy cũng là mình sẽ đập đấy. Cả nà sẽ đập tầm đoan của dù là tại cả nà sẽ đập ớt cho chụp tục đạn đúng không? Bố khu các ba chết đi con thử thử vì ở toàn đó phê về lia đi con. Phê về lia đôi quạt những cả môn quạt sẽ đạp miên trồn này đi con. Đó phê về lia mũi sẽ đạp trồn mà. Đó khả ná ở toàn. Khả ná ở toàn. À chết đó là tài dụ cao chiến khả ná sẽ đạp bà này. Bố ở miên kia mưa thật khả ná nhóm mình là dụ đòn mà rối tê thầm cao sẽ phẩm phân lê sẽ lạp ấy. Chẳng các ba cao nhóm chạp ra mà sẽ đạp thô. Rình thô. Bà đã dụ một giờ về anh. Nhông thức bọn lo chị. Hay vọt ní à nụ sao vừa đi tràn mê này cun. Chân bắn tháp bảo bạ cháu là mình tên. Hay chị bảo xe sẽ mất tập hòl sẽ la bà lấy đưa để cun bàn lược lang tham mà bọn xăm nạ sợ để bàn bằng chọp nơi tí ní cả nà một nạ phiếp nà này cun. Hay sau là bà lấy này hai đài ở tây tạ mình là tây tạ này dụ rộm trái tí mà ở tây tạ bò mà nét ở lời quật này dụ rộm trái quật quật màu xung phồn sau đó đài bê màu tư ở lấy đài phlịch tư gò phlịch xua tư quật quật bà xua tư quật quật tay thì bà đam xua sụp tục màu bà ông là hốt vần tay lược đi ọc cả lăng máu dẹp tầm mà đó lụt nó tam lán mà đó châu đó vọt bà đào ấy chồng bà chạm tí tiên thà năm ni khnhom bạc na khnhom ot ban ơnchueng mật phya chran te doich kana ban chomriep tik kun chang ke tha vibat setakich phong kana ka ngie chran phong chang kana tien yo tau siem riep te tik kun do sa setakich neak siem riep thun thngo mchas otae krup khnie nang ke tha sang dach bai ot min luy baek oy bokkalak te ruom nang khnhom bạc na khnhom tiet na sốc chất vô và cháy mà tích tuổi và lại bị mọt bằng rốt bị co đâm bay chui địch quân ấy vừa địch quân có bà đây chẳng phải cháy mình chẳng được chẳng muốn ấy ai thôi đi kia đá sẽ được cái thuyền này đạch là bỏ được ta cha ở hai bài chẳng này con ta dương từ tu qua cả bất bi khá dương mẹ tâm thử ca và cháy nó thầm khán chụp một kia ta đi quân này lúc ta rồi còn lúc ta áp trong chụp nhưng mà ngã nà đi nhôm nứt cái nhôm máu mình để cuốn người chứng để cuốn nằm đi làm bắt châu bắt chay bán em ấy chẳng lư chân ta sỏi sùi là hãy toàn chân cả ná nứt khơi chưa ra đầu bên chân ổ tai hai chi rộp rồi châu đọc buồn ổ tai nó xìm riệp xét tật cách bị phục lục thề, xét tật cách khai sim rib thề, phnom penh thề, vì sai tự do. Đức này, khơi cha nội vụ rộng trời, được nom đòi ai đầm hôn mà nai quật, sẩm đặt thập đầy hôn mà nai quật, bằng phái nhá. Vận tài dương khơi nư, mình toàn ban chúc chi nở lòi thì đức này khơi miền ca cai từ rồng cả to tiết hay nhung sừng khâm tha, cả xuông tự do, nâng đặt phai nca yết sắc. Prang prai nhỏ là tập hiếp, sẽ mất tập hiếp. Đức nôm sẽ tháp ban sầm rộp sầm rùa phụ tây khăn ông tầng ọ chùi. Nôm tên sẽ cho lạc mà vinh. Đọc bế khơi tên sẽ cho thật lẽ cả ná lên trong thơ chìa kẹo vỉa nhà rông tà lá ca cà bú tiết đó đầy cún. Trong thơ chùi vì say tên sẽ cho với nhá. Vua cả ná nơi nâng đọc cho nắm. Lùi thơ chìa chùi núi ca bà phun sẽ xê website căn ca nghe đang bị đụi đăng cho bạc bê. Hay dưỡng ọt ban chui ấy cứ đôi thà về lẹ sở mặt thật phía phía chứ đây cũng
dương ắt ban bật chân sầm mắt tập hiếp vì mình cài bắt tay cả lái cana nó gọi là prang đấy này đấy côn chương cana lấy về chỗ đo lẹt cana sập bích sập bơm mình cho bạc luôn bà chui sát ban cana bắt tay chiết chân anh ấy chui sát ban tay chó ta bắt tay chiết chân anh ấy bật được cana mình ta thơi rộm tay đi vì sna cana ắt tuần mà đó đấy côn vượt cha tuần chui bà là mấy vật cha toàn chuối chỉ con trai kia các bạn ao tập ban và tranh tha sna đai mui pi bay buôn nằm bay chuối vì say từ chó chuối từ chó chuối lực một mọt bật tê chuối lực cái đặc kết gì bật tê chuối bằng ca càng gì cả na vì phe mưa sắc xa sai chưa mưa và sân bật tê chó dương ba dạng hai co bật chia chun dương mà liên nhẹ đang miên càng gì thưa ba mà liên nhẹ hôm mai dương miên càng gì thưa à phục mà đai bom ôn quát co ru thì sa quát đây ôp mà ta quất thứ ca bán bay rồi, trăm rồi đô la, mà pon đô la, chân quất chum khai mòn son đây cho năm không ai, khai chum quất chun bục mà đai quất, rư phần trăm khai anh quất chui chun hai sấp đô la, mà rồi đô la, chui cho ra mình tên, đôi chân em mà liên nè ai bật cao, ôi mà nữ ru ai bay liên nè ai, rọp tập cồn mũi ở bục mà đai pì chân ai chui bán bay liên nè bà đó, hay chân chui được biết mấy nên khi nhóm cả na nhóm lược tí cho còn oi tha chặt chết bị hướng sát tháp ban la ca hay bị khla phụ dương năng gõ mình toàn sợ bài chất tụ bay cặp bông tạc cai tụ rung giang na cả đôi con tay vì say tê cho chui ra này quần u thì họ thả dương khơi bành há tha bật tê dương nẹt tê cho ọt màu chân chân sắc xa ta mùn hạt ấy khla ta chỉ mua là hết sẽ được kết bị phục lốp tại mũi rước có mua là hết dương mình toàn bán thưa ca cục rồi nhóm khơi chúng ta trong cõi mũi đai đôi kết phơ cam thì gamble bay buồn đi anh đang chỉ này mũi này chấm này phơ cam sập sai về thể chiết miền này thá kỳ trang ao bị phục lốp score tam rồi vậy bộ influencer này nẹt đài cái hai thà nẹt đem ai của một và tên mũi mũi bán là bị để cọt máu chứ cái mưa chở anh cái đăng thảo ô không ai nơi bật tên không ai miền bắc sạt miền đi miền nung chấn cái thường chấn à chấn hôm nay cái xuống tên chó quật quật bay rip chom càng gì ở nừng miền website luôn ai social media luôn ai hay active tiệt mình men bật cả Facebook bật cả website update bật cả Instagram update ắt đi thử chấm nai lôi chua phụ youtuber nâng phụ influencer nâng ao quật màu phụ blogger nâng ao quật màu kia lên free tư xạ ca mồi mà chắc họ tai phun bơi mà hai tai sim riệp cặp bông sao mày cọ rong mày chẳng tai ao quật chui free khác tư ao kia màu ao kia score đồng bọn sạ sạ bỏ dương mình đồ gri vọt cha nè khác quật để cho này sạ sạ chứ quật trong mưa ta ta vọt nơi không hẹt mùi mùi nâng vì chẳng mạch chân dương ai của mô tổng ạ sọc xài tam bởi dạ ca thọt sport xài CNN BBC chấm nái lùi khla chùa nẹ professional mùi ở cho bác lo tới dương bởi một bà nà ta bởi tế dương nâng cua thơ dạng mạch nâng tôi chấm nái lùi chân quát ai xung tế cho lobby cho mùi xung xe tất cả rành thọ lobby xâm đạch thật đây tới lúc pro mày chẳng nẹ chùm điên xuống tư cho lực chấm nói cho nâng tử xa ca cả mùi cái xuống bây giờ ni thật ta đâm bọn tư cho dương đôi bà cô vọt cái đây cua miên wifi cục cron thế cua miên internet cục cron thế đâm bây ở kia sở bái nè bây đại kia ảnh giải thích nè ảnh cô bỏ dưỡng nè cái ai like toàn bàn ô xa nà nà chùm lặng ấy ấy hô hai xa ấy chân tới quạt ai sắp sai bàn sất cả ca nghĩ đại cơ xung tư cho thử thư ca cho mũi cơ xung bẹp còn cơ xung xa thiên nạ ca có cơ xung tư cho có bây thư cho mũi play dương ở toàn miền play là bươn lươn bìm bình xìm riêng bên tay dương ai cho điếp trăm nạ cơ buôn lan trong chẳng mạch áp tập hiếp lan trong chẳng mạch ấy chẳng mạch to cho bi đầm bọn mũi tôi đầm bọn mũi dương miền play tức play cúp là ca play cúp bình nà ta nà để ai cụ quạt lang bàn quạt ai tư nà bình tư liên nơi ở phát sắp ô bê cục tớ xìm riêng chênh phí xìm riêng tớ phát sắp bè vi hì rư gọi cứ thở miên vì sai ai cả chun
rùm khí nha chùm mùi nâng cơ xuống xa thiên nạ ca rùm khí nha chùm mùi nâng cơ xuống tên cho thư ca mùi khí nha riêng chăm cái hai thật connectivity chọp bì mùi tâm mùi nâng hay đồng bọn eco tên cho dương cọp tra hơn đại thử ca bộ youtuber bộ là bay nâng sắp sai đúng không tầng dương ấy chùm nai mong cơ xuống tên cho xa ca chùm mùi nâng cơ xuống Akas Jor Civil Campuchia Airline Singapore Airline Malaysian Airline Thai Airways International Chụp mơ là chùi tí tớ mà chân em pi chân em nâng bởi này ai mau chi direct mau và cả fly chân này ai khách hát ok rụt bùn mà chân em pi chân em tớ chơi chơi cái này tớ đâm bây ai quát đập nhiều tí cho mau ban chân chơi cái này chân hay à bật chích airline đôi AirAsia ấy nâng và to quát ai chui rút chân tiết quát ai hát chân to và thu thôi quát à Phnom Penh Siem Reap cả Pung Saum rồi cả khách na chụp nâng chơi chơi cái này à lấy mạch ấy mạch cái này sao chỉ điều tra đấy đọc về chân ở Pung Ta Tha ai đâm rộm trái thầm mấy dương score quát đấy chân dương cua thà chui quát chẳng mạch đúng mua chẳng mạch cả này Pung cực mình chân đấy đi con chứ mơ phiếp ngọc ngạc tích ta cua ta nơi đái rồi co tới khang này bậc khang đấy có việc bắt tục thung này thử chui cho nó càng như cho bắp hay cách ca on trại chi tiết thử ca men dùi cho bắp chi tiết thử cho bắp on trại chi tiết hay lấy bắt đầu bắt đá bị nhà rong pin nữa đây quật chè pizza ông lê cho bắp lo cu sắm này chẳng bật sân bật quật ai chui bán nhưng ai tới bán này thật là không cả kết đấy này con đó xa dương, ta dương ọt man kết cú rịp chọm mọt chọt tế, tế sẽ cho khát xìm rịp. Thế lẽ, xếp ta kết thế lẽ. Ôi, rịp chá ọt lôi tiết. Bởi chứ này, vì sai tế sẽ cho, chiều xa cầm ập sai này đã chui cho ra. Hay dương thơ branding, và tế dương rồi biếp mạch, ấy rồi biếp mạch chá, cả nà miên cầm nứt chá, vô căn nông vô sai năng dù đá. Anh đang đôi ai đom sri rô thần nạ chứ ngay. Còn đập thua dù dù, bà tam cả ná kết ai mà chẳng năm, chẳng năm tiết còn mà buồn mà đếch cùn ạ. Chẳng ai còn phùng kết đài ta mau, buồn cháu bà bốn rư mùi có dạng mạch. Buồn bà bốn quát cháu bà bốn quát chẳng lái nè. Bọn ta bà bốn quát tà tua cho bà đầm bấy. Lẹ bóng sẽ cái đây sọc tò khuôn đầm bấy. Bà thô, đầm bấy, nhịt nhùm, đầm bấy bốt bò sát tặng ọ. Chẳng quát ai đây. À lấy quát cho chẳng hiền thì mùi quát sẵn nơi vùa ấy cái đó cứ miên cam chả đà trong ban cả na có bà bạn đây đọc cái đáp thư vì sai thì sẽ cho chui và pun sẽ xây website sai chưa sẽ xây concept du du tới đôi ta expert để ăn đăng luôn á cả na phở bị expert men cả na còn là chơi đăng lung lung mấy này cún cả na sai chưa á cả na ăn ăn gì thôi mình chơi bán căn các bạn micro chơi tiết cả na đăng cho bạn đi cún bị e đo rất ban cả na hiền gì ngày muốn nó bạn vô rộm trái cắn bằng cao thì tùm án ngày muốn bạn vô rộm trái mê nhóm bạn cao rất có ta ấy rốt ai mất chui nó tìm cho với nhỉ nà đôi tha tiện tư ở hiến cháu cho bác lọt đáy để xa cả nà bùng kịch đáy bùng nơi khang bọc bọn ấy mà phây bàm cho nám ấy này con là ca tây tạ chạy cọm phong bởi nhà phong có xuống dụt hoa phong chờn cả lấy nhá dứt on trả chia ta lâu mất cua ta chui kia nơi tiền cho được chẳng mạch còn tay nơi cái lái na cả chui chết đấy còn tay sẽ mép luôn chứ cua cất này tha chẳng mạch mà bù chỉ phải sang chào phải bốn rưỡi con nơi mùi phải bốn nằm bay chào phải sang mình anh ấy chứ cất đấy chẳng ai đâm rồi nát cả qua toàn sầm rát đây đó chẳng cần há có sống cất đài cất đài này thế mau từng pin nhà ban tại cả na bơm búa đó ai thua anh cúng chặt cái tài ai chương dương kịch hà và sân ba sẽ được kịch cả na là o vinh tứ cả na và ca ơn và trai đây chương để cún cái na sọc tục rùm cái này nè không dễ đam thà lâu mấy cái thôi mẹ anh ấy cái tha rùm sọc tục chỉ mui cái này đây là pun còn chẳng
để cùng nước non vọt ní chìm mũi khné còn chẳng cả na mau rồi cho nam niên bị cháy cả na nam ní ớt bị cháy để dưng rùm khné mòn tục ao bỏ ăn chăn chun chặt cháy miền chặt cháy mít chặt cháy tử anh này cún còn ba chữ nẹt class sẽ tắc cách chấm có ớt màu cả na mình chọn chỉ đặt các bàn micro thạc cần văn red ớt màu thế đi nhà khai tìm miễn chế cái na tê đó cho năm đang chơi mà cho năm bắn buôn tận tập bắn chùm mũi ăn lì ở chấm như thế này cái na phải chơi tết tay miễn tất chật màu năm từ đi nhà tìm miễn chế tết cù xuống buôn nè tỏ thử bồn thử ấy á chứ ai phạt từng pin đi cái na này tại kịp lạc tới phía nhà với mình xuống chân tức chất xong khá này dân nhịp nhôm nào để thuộc thư bọn hai cua tay bà to thư bọn tay tầm miên xong đại ca chỉ rơi rơi thác tích đây cho anh cả đây mình chân này cũng mình chẳng bạch tờ sai sắp liền hà sắp liền ra mà phầy liền có bọn tức chất tụ bây ọt mình tụ cháy có đi cũng sẽ bài chất đấy bàn mọt đòl mẹ nói đấy cún chè thả trời ra ọt mới còn nhừ màu dù dù tới anh không bạc lương bạc ấy ở đây anh mới đi hả ở đây lên đấy cún mẹ mà ở chân anh đấy cún này vẫn chắc là nát xây phay liên đang cho tôi vinh buồn cái nát sỏi sủa là năm khối đấy cún nói láng căn cái bài micro ấy là tại quát đang ao thật căn các ba micro in vậy ở chân như là quát bà mà nơi không tiếc chi ở đây các bạn này ở đây vậy liền quạt đài này mà chẳng còn miền AT hiện tập phần đang hay chỉ trong cầu ấy sôm chun po ong ở miền sọc phìp lo thay ra sẽ là group ong lục ta lục dê bom ôn phục một đài miền mình đang o mật phe đang o thì mui sôm ở sọc phìp lo tp ai bật na với ban sầm rai phút bật na khóc nia nẹt khla bật na chọn bù nợ vượt cha nẹt khla quật chọn thứ bì gì nẹt khla chọn riêng chọn bản đất nẹt khla quật chọn là anh ta snong ca lấy quật snong ca rồng họ nẹt khla quật chọn ai côn trai quật là thứ ca nơi cái đấy nhà lui mau chần chần nơi chụp bồn này ai chẳng tay chẳng bật na khóc nia được chứ nè tìm mui sọc phim nó cứ thua khnia cái nào đăng à hãy xem xem số mọi ca bật na tầng o năng ở ban sầm ra tầng o khnia mà